Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimarinchik, Rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Siempre será Revista Semanal Rimarinchik. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa kichkan awqan wawqillaykuna panichallaykuna kaqariki chaykaramuchkanchik rimariyninchik revista semanal rimariyninchik nisqan programanchikwan kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama riki aw bueno bueno haninpa Alejandrowan parlarispa nichkarqa cualquier momento va a volver rimariyninchik Radio Qhari, pero mientras tanto ruwasunchik riki solamente kay redes sociales plataformas digitales nisqallantaraq bien wawqillaykuna pallaykuna kunan punchawqa rimarisunchik kunan tutapiqa rimarisunchik solamente noticias internacionales nisqallanmanta porque noticias nacionales chaytaqa yaqa sapa punchaw qhawarichkanchik pero karukunamantam hamuchkan riki willakuykuna chay willakuykunatapas yachananchikmiki. Punta qallariypiqa kay mega puerto Chancay nisqanmanta rimarisunchik ña riki machullay machuchay grúas nisqankuna chaykaramunña chay gruakunam riki llapa cargakunata qhipichinqa baqachinqa chay hatun machullay machu buquekunamanta. Ari wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyumansi chayamunqa chay machullay machu buquekuna chayna buquekunaqa kay América nisqanmanqa chayamun iskay hawallamansi wak México lawman nirqaykichik chaynataq Estados Unidos lawman kay Pacífico lawpi maymanta chay cargata apamun wak Europamanta China, India chay Japón chaymanta. Entonces mana achkachu kay mega puertokuna wawqillaykuna mana achkachu. A ver kaypi tapuykusunchik tayta Googleta hinaspa nisunchik cuántos megapuertos hay en el mundo. Ah, 20 megapuertokunallas kan. Ah, wawqillaykuna pallaykuna kay pachapi kay pachapi nichkani porque rimachkanchik llapachallamantaña manam kay Callaopi chay puerto del Callao nisqanqa megapuertochu puertolla puertokuna kay Perú pari hatun kay Callao Callaopas hatunchataqma manataqma taksachachu chaymantaqa uchuychakuna achka kachkan y Chilepipas kachkan puertokunaqa y yaqa sapa llaqtapa kapun puertonqa lamar quchapa patan ya Ecuadorpa Colombiapa waka Centroamérica risunchik kakuchkan puertokunaqa puerto sutiyuq pero mega puertokunaqa mana 20lla. kay Américapi, kay América nisunchik ña continente americano, tanto América del Norte, América Central, América del Sur, chaypiqa kan iskaychalla. Bueno, kay huknin bullata tumpata wañuykachisunchik. Ahí está. Entonces ya iskay chunkalla, iskay chunkanchik kanchik, iskaychalla kay Américapi. Mexicopi kan huk y wak Estados Unidos pi kan huk. A ver, en América nisunchik, en América. A ver, en América chaynanpapi niykusunchik. Hinaptin ima niwasunsi. Principales puertos chayman chaqchun qarquruwanchik. De la lista de los 20 principales puertos en Latinoamérica y Caribe kayqa puertokunalla. Mana mega puertochu porque chay palabra mega, hiper chaykunatam yaparullanku wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq astawanqa hatun ninapaqya. Porque tindakuna tupachisunchik ya kaypi yachananchik yachasunchik, aquí hacemos escuela, mana willakuyllachu wawqillaykuna, es un programa diferente, manam chay noticia, chisme chay willakuychu, ñuqanchik chay chayna programatuchuma kichanchik. Chay chismikunata, chay ninmi ninmikuna, llaqta puriyanqamantapas peleanachi, liriana chaypaq kan huk programakuna, wawqillaykuna pallaykuna, manam chaytaqa munakunkichik astawanraq rikaw. Pero kayna willakuykunataqa mana. Nichkarqanchik, a ver, puertokunamanta rimasunchik, a nivel de América o Latinoamérica ninchik rikaw. Kan Puerto Colombiapi, Colompi, Puerto Colón wak Panamapi, pero chayqa mana megapuerto sino puerto. Chay taksa buquekunalla chayan rikaw. Kantaq Puerto Sao Paulo, Brasil, chaypis kachkan huk puerto Brasil. Puerto Manzanillo, México, chaypis. Puerto Cartagena, Colombia, Puerto Balboa en Panamá. Panamataqa iskaytaña, claro, hukninmiki Océano Pacífico, hukninñataq Atlántico, riki, claro. Integrados por Balboa y Rodman, nichkan, riki. Kachkan Puerto El Callao, Perú suyupi. Pichqa muelleyuqkuna nichkan, riki. Incluso hayka qullqitan kuyuchinku ni chaypas kachkan. Puerto Guayaquil, Guayaquil kachkan. Puerto Kingston, Jamaica, chay islapiña. Puerto San Antonio, Chile. Puerto Lázaro Cárdenas en México, chaykunallam puertokuna, puertokuna chaypis. Mana megapuertochu riki, aw. Ñuqanchikqa rimachkanchik megapuertomanta. A ver, kaqlla megapuertos hay en el mundo, chay kutirisunchik. Hinaspa, a ver, ñawinchasunchik kaypi. Ay, mayqinkunas chay megapuertokuna kachkan Shanghái, chaypi de 18 o imanin waka chachan qunqaykunchik, y Shein de 16 y Hong Kong de 22 y Singapur de 23. 23 astawan más machusuña, Hong Kong de 22, chaypis machullay machus. Oh, chayman chayachkani, por ejemplo, Callao, mil contenedores al Callao, 910, Manta 21, mejillones 315, 1 millón de contenedores. Bueno, chay contenedor manta kayqa rimachkan riki. Callao manta rimaspaqa. A ver, vamos a buscar lo que son nombres de megapuertos, ya huklaman mandaruwanchik. 20 megapuertos. Ahora, a ver si aquí se nos dice la verdad. A ver, maykunapis kachkan rikaw. Ay.